Morning, viewers. Mag-ano kami, magparid. Parid yung area kan Usod Association. Bali, ito yung aming, ano, ang aming mga banjurit. Banjurit. Mamaya, mamaya muna, mamaya, maubos yung battery ko. Amin, mga banjurit, maghusay ini, maghusay, mga taga-Lawaan. Maghusay. Maghusay ini, mga taga-Lawaan ini. Oh, vlogs, vlog. Vlog. Okay. Kuya, hello, mga maupay nga aga ha iyo. Mga kababayan, mga Waray-Waray. Adi kami nagkikita parid. Ano ini, Parid Intertown? Samar Boy Channel, kuya. Ha? Samar Boy Channel. Samar Boy Channel, okay. Kung ano mo para magkadugang. Dapat kami kumita dito, ning pag-video. Ha? Kami kukuan. Oh, Samar Boy pa Channel. Samar Boy Channel. Lalike, lalike. Lalike na la niyo. Maghusay. Maghusay. Maghusay ini nga mga participant. Maghusay ini. Lawananon. Mga Lawananon ini. Maghusay. Maghusay ini nga Lawananon. Maghusay. Lawananon ini. Are, mga puki. Lagiti. Peace. Bye. Lawaan Festival. Flexible Farm. Maghusay adi, mga taga Maslog. Abante. Oh, Iraya. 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 Samar Boy Channel. Iraya. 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 Asya rin Iraya. Mga gwapo. Iraya. Mga bata pa, mga paragubat, Iraya. Uy, may-ada pa didi. Damo ito. Pipira na nga bang tatang? Kanan mo na sa farmer. Oo, basta. Pira na, three. Bulusaw Association. So, farmers, mga farmers, kanan farmers kayan. Adin lang ka. Ligad si misis mo lang ka. Lawaan, climate change. Climate change. Awa na ito niya. Farm ngayan, San Isidro. Ade, iba nga batch. Maghusay ini. Mga taga-Lawaan. Kanan Lawaan, handicraft lagi pa, no? Lawaan, maghusay. National High School, Lawaan. Hometown namin, hometown. Iraya. Oy, say hi muna. Iraya. Bale, ito yung aming pinaka-gate ng aming, ano. Bale, ito yung aming pwesto, mga pwesto. Oh. Bale, tapos na yung parade. Bale, ito yung kuwan namin, mga paninda dito sa Lawaan, Eastern Samar. Bale, ito yung unang table. Unang table, Bulusao Farmers Association. Bulusao Farmers Association. Samar Boy Channel. Nagba-vlog ako, nagba-vlog. Ito, Irrigation Association. Pagkadagko it ira saging. Lawaan. Waray pa saludiha di. Ato pa nagbukid. Mga karubasa it ira. Adi, mga espesyal, adi. Espesyal. Espesyal it ira. Nag-angkat ada hira. Nag-angkat. Ini ito, Niraya Kanusod. Samar Boy Channel. Sige. Tali didto. Ma'am, it's pricing, ma'am. Ma'am, is it pricing? Oh, adi, bunay pala it ira. Bunay. Bunay. Sa manok it ira, manok. Manok. Kadagko it manok. Kadagko it saging. Asing makadamo it saging. Tuba. Kay tuba. Ati adi ubi. Ubi. Ubi it ira pagkadagko. Adi pa it amon. Di pa naabot it ira iba nga produkto. Bulad naman it ira, bulad. Samar Boy Channel, ate. Samar Boy. Bulusao. Oh, adi, di, damo it ira kamote. Kuya, Samar Boy Channel. Samar Boy Channel. Ano yun, mga nag-usay, mga taga Maslog. Taga Maslog, kartira. Okay, mag-upay tira this side, Paulo. Barangay 10, Coconut. Oh, di tira damo. Pabrika. Pabrika't saging. Oh, di pa in espesyal. Pabrika. May pakwan. Kanda Kuya Mio ka dinhi? Ulo ko daw yung classmate, kinusa. Yan, kumusta ka na? Ayan na lang kita, kundi kita nagkalalagas. Ikaw ito nakimbibinilingan una. Ikaw ito nakimbibinilingan una. Namakhiton. Oh. Nakain dodo. Ay, nanirayo gud kita da. Pwede man 20, mas M. Kuha nira, pabrika. Dako tira farm. Dako tira farm. Oh, damo ukay-ukay. Oh, damo tira pipino. May ni dako tira farm hini. Ano tiyo, kuan? Ano? Imo iton? Damo tira kuan, kay dako farm ini, dako. Laua-an Vegetable and Fruit Farmers Association. Dako tira farm. Maupay ta, Tang, maupay nga aga, Tang. Waray pa buti tiyo kuan. Ah, wa siya. Siya, siya. Siya. Laua-an Climate Smart. Laua-an. Samar Boy Channel, Tatang. Mag-subscribe ka. Subscribe, Samar Boy Channel. Vlog ini, vlog. Uy, di tira mga kuan. Ini, nabunga na, Brad. Nabunga ito. Nabunga na. Ano ini nga AB Integrated Farms. May nanira tuba. Tuba, brother. Ma'am, maupay nga aga, nagba-vlog ako. Adi, ano ni? Dako ada ini nga farm. Finished product it ira. Finished product it ira. Mga abono. Kuan po ini, mga prices po ini. Para haton mapalit. Oo. May-ada po kita gift. Oo. Kun hin-o po it makaka-answer, may-ada po free nga agriculture. Agriculture. Bale, ito yung aming president. Siya yung nag-organize nito. At tinulungan ng ating, ano, LGU. So, damo nga salamat sa inyong subscribe and like, subscribe and like sa Samar Boy Channel at sa Kairaya Kanusod Association. Dito lang muna, Brad. Ingat na lang kayo dyan. Shout out muna sa LM Crew. LM Crew, kumusta na kayo? Dito muna tayo, nagpalamig tayo sa bayan. Bayan ng Laua-an. Maraming salamat sa inyong subscribe and like, subscribe and like sa Samar Boy Channel sa Kairaya Kanusod. Handa, awit. Very active, batan-on, guwapo, chas. Guwapo nga municipal agriculturist, Sir Joselito G. Garbo. A round of applause, please. Mayor Ating. Aw, di Mayor iti, ah. Office of the Provincial. Asa di Mayor? Ha? Asa di Mayor? An mga nagpartisipar ini nga aton activity yana, tanan nga mga people's organizations nga nag-confirm ha office nga maapi ini nga Agri Fair, kanan LGU, maupay nga aga ha aton nga tanan. Maupay man. Bali, ha pagdugang hiton mga buruhaton, hiton pag-dry-hap naton, hiton kapatronan, usa ini han mga na-identify nga mga buruhaton or activities ang pagkamay-ada hin Agri Fair. So, han una nga tuig, nagpartisipar gihapon kita hini, ngan siyempre, han karan nga naliwat nga tuig, ginpakianhan an ngatanan nga mga organisasyon, community-based organizations, kon magpapadayon kita utro. So, amo ini, kay nagpadayon man kita, amo na ini nga aton bubuhaton. Sakob ini hiton, hin upat ka adlaw, unlike han una nga aton Agri Fair nga inabot adto hin siyam ka adlaw. Iha. So, ini nga na, nakita man namon adto nga paron waray ma-sustain. So, amon ginlimitaran ngadto hin upat na la ka adlaw. So, tikang yana ngadto hiton Mayo 6 in aanhi kita kikitaa dinhi hini nga site. So, padayon an aton Agri Fair. Makikita niyo nga damo iton mga nagpaka-display nga mga paraliton. Siyempre, mga produkto ini tikang ha uma. Usa ini nga paagi nga aton mga parag-uma, mga parapangisda, makag-display han ira mga produkto dinhi para mahiaguman hiton kadam-an, labi na an mga dinhi ha, an mga law-ananon. Upod na an mga bisita naton yana pagpapatron. So, in, wi-welcome ko kamo hini nga aton launchahan kanan LGU Laua-an 2025 Agri Fair. So, otro. Kadiwa Market ng Pangulo is one of the top priority project of President BBM, designed to create and establish a market for small agricultural producers, which would in turn encourage our local farmers to produce more. The end in view of this initiative is create economic activities which would spark growth in the agricultural sector and at the same time ensure food security among our people. These are the basic principles of food security community. And this is the reason why LGU Laua-an, under my leadership, have been and will always be very supportive in all initiative, programs, and projects of our farmers and fisher folks. So together with the Department of Agriculture, I am hoping that more of their programs will be implemented in our municipality. And it is likewise my wish that this Kadiwa Market or our agri-trade fair will be made permanent here in Laua-an. It akon gin-iinop diri la, Sir Lito, 3 days. Kun sana ma-sustain. Ma-sustain naton, siyempre, with the cooperation hiton kada tagsa nga mga CSO. I know mabubuhat naton ini kun kita ngatan in magbuburublig la. It nga diri bahiyan ningas kugon, nga yana la may-ada, pero after pira ka days mawawara na. So, diri naton hiya nasu-sustain. Pwede kita mag-iriistorya, Sir Lito, ano ba iton mga factor or mga issues nga pwede naton mahimo or masulbar para la masustener naton ini? Kay after na daman ito ni patron, mamingaw. Mamingaw na daman dinhi. It ako nga rigsingon nga it Laua-an magin known nga it at dinhi market buhi. Ano, mga CSO? Bubuligan niyo kami kay mabulig gihap kami ha iyo. Di ba? Ina, hin gutiay nga paagi, tapos naniniguro through iton office ni Sir Lito, maaram ako nga aada hira pirmi hit iyo luyo pagsuporta, kun ano't kaya, ano't pwede, ma-extend nga assistance it LGU para ha iyo. So, having said all that, I wish to thank han ngatanan nga nag-participate nga mga CSOs and PNARAID. Salamat ha iyo kay diri ini nagigin malinampuson kun waray han iyo kinasingkasing nga kooperasyon. Again, thank you and good morning. So, thank you so much, Mayor. Indeed, very supportive hi Mayor hiton aton mga activities, hiton aton mga interventions para pagpakaupay hiton aton mga parag-uma ngan hiton aton mga parapandagat. So, let's look forward, let's maging, ano ton? Umasa pa kita. Kuan na la, lumaom pa kita nga mas damo pa nga mga interventions it mamamayda dinhi ha Laua-an. Kun of course, ma-support gihap kamo, ma-cooperate gihap kamo. Deal? Deal. Alright. So, thank you so much, Mayor. Salamat po. So, at this point of time, Bali, swerte yung aming location. Dito kami sa tabi ng dagat. Tabi. Marami kaming tropa ngayon. Bali, full force. Bali, full force kami. Bali, ang lahat ng naka-white. Yung iba, walang white. Hindi na nag-white. Bali, ito yung kanamin. Ayos yung location namin. Pwede magtagay-tagay. Pwede magtagay-tagay. Oo, ato na lang kami mapalit. Yan. Laua-an, Eastern Samar. Mga farmers association. May-ada na 25 active organizations under hiton MACSI. Palakpakan kamo. Okay, tama. Balitaw, justification na iton nga an aton gintikangan nga pagpaundang han aton mga agrikultural produce, hinay-hinay nga nasu-sustain. Han hadto han una nga tuig, waray ta mga root crops. Limitado an aton mga produkto hadto, focus na kita ngada han mga vegetables. Pero yana, kinikita ko nga daradamo na it aton produkto yana. Pero, ayad pa iton ha aton nga kinahanglan, padaradamuon ta pa it sunod nga tuig. Ayad ha aton an siring ni Mayor nga aada it iya opisina, aada iton pagsuporta hini nga mga parag-uma. Hikita. Sige na, ito na. Ito na, ito na. Ito na, Rudy. Mabidyo. Masayaw na. Ito na, Jomar. Abot, eh, man, ah.